Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini October ni 24, 2025, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu MRO CDF Matupi in an kaimi Matupi peng fimzirnak zung ṭuanvo neitu nunau pathum an thlah sal. Kali Tamu lamzin tluan ih do-awknak sosan tuk ruangah ralkap kawngsil in Kali thawnginn ah kilhimnak khaukhah tukin an ret. AA ṭangrual pawl in camp pahnih an la. Ralbawipi cang telin 37 an thi. Nungin mi pakua an kai ngah ih meithal phunphun zun 40 lenglo, drone le jammer pawl an long ngah. Likikaw ram ih thlakhat sung do-awknak pawl ah ralhrang lam 150 hrawng an thi ih 200 hrawng in hliam an tuar timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai ding kan lo sawm. MRO CDF Matupi in an kaimi Matupi peng fimzirnak ṭuanvo neitu nunau pathum an thlah sal. Chin ramkulh thlanglam Matupi peng fimzirnak zung Board of Education Matupi Township ṭuanvo neitu nunau pathum cu Chin Unau Za CB sungtel MRO CDF Matupi in October ni 13 ah an rak kai ih October ni 18 ah an thlah sal zo, tiah a hmun ih um pawl in an sim. October ni 15 zing ah khan MRO CDF Matupi in Matupi peng fimzirnak zung ṭuanvo neitu pawl a simi Siamah New Happy, Siamah Isui le Siamah Naomi te pathum an kai ih October ni 18 ni ah an zaten an thlah sal zo. MRO CDF Matupi in an umnak inn ah an hawl hmaisa lawk. Inn ih an um lo ruangah an hnaṭuannak zungah an va kai ih mawtaw in an phurh cih. An innsang pawl khal in ziang ruangah an kai ti an thei lo. Hi thu thawn pehpar in MRO CDF Matupi lam khal in thusuah an tuah hrih lo, tiah kaitawngtu pawl thawn naivaitu pawl in an sim. Matupi peng fimzirnak zung Board of Education Matupi Township hi ralhrang in ralthuam rinsan in rampi thuneihnak an lon hnu ihsin CDM cozah hnaṭuantu pawl in an dinmi cozah zung pakhat a si ih NUG cozah fimzirnak zung ih feh dan thlun in Matupi peng caan karlak fimzirnak cu 2021 November thla ihsi thawkin tuihsun ni tiang an fehpi reromi a si. Kali Tamu lamzin tluan ih do-awknak sosan tuk ruangah ralkap kawngsil in Kali thawnginn ah kilhimnak khaukhah tukin an ret. Sakai ramṭhen Kali Tamu lamzin tluan ih do-awknak sosan tuk ruangah ralkap kawngsil in Kali thawnginn ah kilhimnak khaukhah tukin an ret, tiah thawnginn kiang ih um pawl in an sim. Ralkap kawngsil ralhrang pawl le tualsung hriamkai pawl karlak kan dung August thla ihsin October thla sung tiang Kali peng sung ih Nansawngpu, Kanci, Kantaya le Ziazacu khua kiangkap pawl ah an kap aw ih do-awknak sosan tuk ruangah Kali khuapi ihsin peng 12 hrawng hlatnak Kali Tamu lamzin sir ih um Kali thawnginn cu thla hnih lenglo sung kilhimnak an khaukhah tuk zo, tiah khuasungmi pakhat cun a sim. An kah-awknak hmun le thawnginn a nai awte. Nansawngpu khua ihsin thawnginn cu hmuh ban ah a um. Khua kiangkap ih an kah awk ruangah thawnginn khal kilhimnak nasa tukin an ret. Kilhimnak an khaukhah tuk ruangah thawngtla pawl in sivai tuamhlawmnak an ngah lo. Thawngtla pawl ah kaileng hna, lungna le kutkezeng pawl an um ih damlo mingor ringring pawl telin thawngtla minung 50 lenglo in sivai tuamhlawmnak an ngah lo, tiah thawnginn thawn naivaitu in a sim. Thawngtla damlo pawl hi sivai tuamhlawmnak an ngah lo ruangah ngaihtuah um zet an si. A lengah tuamhlawm aw ding khalin thawnginn kiltu pawl nawhthuh tampi pek a ṭul. Ramkhel thawngtla pawl in tui an tuar bikmi cu zengnat a si. Tangka pek lo ahcun tuamhlawm an awi lo lawlaw. Ralkap kawngsil in kilhimnak an khaukhah lawng si loin thawnginn kiltu pawl khal in ramkhel thawngtla pawl cu hna harsa an ṭuanter tlunah khaan sungah an kharkhum ih an hrem nasat tuk ruangah hriamhma ngah khal an um. A liamcia thla thum lam khalah khan Chitphu kum 39 mi cu sivai tuamhlawmnak ṭhaten an pek duh lo ruangah thawnginn sungah a thi. Mi bawmtu Kuciya Awng khal sivai tuamhlawmnak ṭhaten an pek duh lo ruangah thawnginn sungah a thi ve. Tu khalah thawnginn kiltu pawl in an hrem nasat tuk ruangih hriamhma ngah tampi an um lai, tiah thawngtla vehtu pawl in an sim. Ralhrang in ralthuam rinsan in rampi thuneihnak an lon hnu Myanmar ram sung hmun tinkim ah ralhrang pawl kut tuar in nunnak liamtu pawl hi 7399 le kai in thawng an thlakmi 29859 an kim zo, tiah ramkhel thawngtla pawl bawmtu AAPP in October ni 6 ih thusuah an tuahmi vekin theih a si. AA ṭangrual pawl in camp pahnih an la. Makui ramṭhen Ngaphe peng Nazikan vanralkilnak camp hmai ih um ralkilnak camp pakhat le Pazi khua kiang ih um ralhrang camp pakhat cu AA ṭangrual pawl in an sim ih an laksak ngah thei, tiah AA palai in a sim. Nazikan lamzin hlun hmai ih um ralkilnak camp an la. Nazikan thawn nai aw bik ralkilnak camp a si. Cun Pazi khua kiang ih camp pakhat khal an la. Pazi khua le Lai khua karlak kiangkap ih um ralhrang camp pawl khal AA ṭangrual pawl in an laksak ngah zo nain ralhrang tlansuak pawl le a thar an rak kuatmi pawl an kom aw ih an lak zomi pawl hmunram an hon nor sal ruangah an kap aw rero lai. Ralkap kawngsil khal in raldonak jet fighter le drone pawl nasa tukin an hmang. Tui dinhmun ahcun Nazikan Biuha kung la thei sal dingin lamzin hlun, lamzin thar lam ihsin lut hmunram nor ralhrang bur hnih le Kukci khua kiangkap, Pazi khua le Lai khua karlak pawl ah AA ṭangrual pawl thawn nasa tein an kap aw rero lai. Cuih tlunah Nazikan van ralkilnak camp hrang ralsin pe dingin le minung thazaang bet dingin Kapasa 14 le Zamun lam ihsin ralhrang 500 hrawng an poksuak ih lamzin hlun thlun in ralhmai an nor rero lai. Nazikan van ralkilnak camp cu AA ṭangrual pawl in an kulhbet thluh zo ih ei in ding nei loin an talbuai tuk zo. AA in October ni 15 ih thusuah an tuahmi ah khan Nazikan van ralkilnak camp la fel ngah thei dingin a kiangkap ih um camp te nau pawl beipi kan thlak lai ih ralhrang tlansuak pawl thawn khal hmun ṭhenkhat ah kan kap aw rero lai, tiah an tarlang. Cutivek thotho in AA in October ni 17 ih thusuah an tuahmi khalah Nazikan van ralkilnak camp ihsin ralhrang pawl an tlansuak rero ih ralhrang ṭhenkhat pawl cu AA ṭangrual pawl hnenah thantar var tungin ralthuam thlak an um vekin doawknak sungah kai ngahmi khal kan nei, tiah an tarlang. Nazikan van ralkilnak camp hi Rakhai le Makuiri tawknak thawn peng 10 hrawng ih um a si. AA ṭangrual pawl in Nazikan van ralkilnak camp an kulhbet hnu ihsin ralkap kawngsil in Kapasa 14 cu khaukhua tukin hruang an kulh ih a kiangkap pawl khalah bom tampi an kam vekin kilhimnak latu ding ralkap pawl khal tampi an rak kuat. AA ṭangrual pawl cun Nazikan van ralkilnak camp cu beipi an thlak rero lai ih Nazikan an la ngah thei asile Paran khuapi umhmun khuar Sungkung Pukpi battalion an nor thei vekin ralkap kawngsil hrang a thupi tukmi Kapasa cetzung pawl tiang duhtawk ih an nor thei ruangah Makui ramṭhen sungih Kapasa cetzung pawl ah kilhimnak lam nasa tein an retnak a si. Ralbawipi cang telin 37 an thi, nungin mi pakua an kai ngah ih meithal phunphun zun 40 lenglo, drone le jammer pawl an lo ngah. Manli ramṭhen Nathuci le Malhai peng pawl ah hmunram nor ih lut Kawl ralhrang pawl cu tualsung hriamkai ṭangrual pawl in thlakhat sung an rak donak pawl ah ralhrang lam ralbawipi cang Major Caw Min telin ralhrang ralkap 37 rori an thi ih mi pakua an kai ngah hleiah meithal phunphun zun 40 lenglo, drone le jammer pawl an lo ngah, tiah Minchian pengpi PDF number 4 battalion le number 10 battalion ih thusimnak ṭuanvo neitu Sia Su in a sim. September ni 25 zanlam nazi 3 hrawngah khan Nathuci peng Yankin Phaya ihsin Meita khua lamah hmunram nor ih lut Kawl ralhrang pawl cu Minchian pengpi Battalion 4, Battalion 10, Mitta Pakapha le an ṭuanpi dangdang pawl in kharkhum in an rak kap ih doawknak nasa tukin a suak. Hi doawknak ah ralhrang lam captain pakhat telin minung pasarih hnak ih tam an thi ih ralkap mithi ruak pakhat le MA5 meithal zun khat an lo ngah. October ni 1 sun hnu nazi 2 luan hrawngah Nathuci peng Meita khua urkang in Nathuci peng Daile khua kiang lam pan ih hmunram rak nortu ralhrang ralkap mipum 250 rual hrawng cu Minchian pengpi Battalion 4, Battalion 10 le an ṭuanpi pawlkom dangdang pawl in ṭangrual in an rak kap ih kap hnih kah awknak nazi 3 lenglo an rei. Hi ṭum khalah ralhrang lam minung 10 lenglo an thi ih ralhrang pali nungin an kai ngah thei. Cun ralhrang pawl kut sung ihsin machine gun zun khat, MA11 meithal zun thum, G3 meithal zun hnih, MA1 meithal zun khat, M79 meithal zun khat, MA5 meithal zun hnih, drone pahnih, cerek phunphun 3312, 40 mm bom pathum, 60 mm bom pasarih, RPG bom pakhat, drop bom kuang li, ziantlawn 11, kutden bom 12, inaka bom pakhat, cerek bawm 12, katti 13, jammer motor pakhat le motor pathum rori an lo ngah. October ni 9 ah khan Malhai peng Hnawkan khua lam ihsin Malhai peng Ingcitaw khua lamah hmunram nor ih lut Kawl ralhrang mipum 200 rual cu Minchian pengpi Battalion 4, Battalion 10 pawl in ṭangrual in an rak kap. Cutiin October ni 12 tiang ni li sung an kap aw ih, doawknak suah lai ah ralhrang pawl in Malhai peng le Ṭawngta peng pawl ihsin nunau 20 lenglo cu pawngsual in an that. Inn pawl an urkang. Hi doawknak pawl ah ralhrang lam an hotu bik Major Caw Min telin minung 20 hnak ih tam an thi ih ralhrang panga khal nung in an kai ngah thei. Ralhrang pawl kut sung ihsin MA1 meithal zun ruk, MA2 meithal zun nga, MA3 meithal zun ruk, MA4 meithal zun khat, RPG pukpi zun khat, machine gun zun hnih, 60 mm ralthuampi zun li, machine gun pianlung pakhat, cerek phunphun 6078, zian tlawn 25, 40 mm bom 15, 60 mm bom 11, RPG bom 12, RPG zian tlawn kua, kutden bom pali, M9 pahnih, drone pahnih, drone kahnak pahnih, zaang ih phurh ci jammer pakhat, jammer tum pawl pakhat, drone bom kuang hnih, motor pathum le cerek bom phunphun 56 an lo ngah. October ni 12 khalah Malai peng Ingci-ṭaw khua ihsin hmunram rak nortu ralhrang ralkap mipum 200 rual le Minchian pengpi Battalion 4, Battalion 10 pawl an kap aw ih ralhrang lam thi le hliamtuar an tam tuk ruangah Malai peng Nawkan palik kem ihsin raldo bawmtu ding an rak kuat. Cu pawl khal tualsung hriamkai ṭangrual pawl in lamzin ah an rak nuai ciamco ih ralhrang lam thi le hliamtuar an tam tlunah ralhrang pawl kut sung ihsin MA1 meithal zun li, MA2 meithal zun hnih, MA3 meithal zun li le 60 mm ralthuampi pawl an lo ngah. Likikaw ram ih thlakhat sung doawknak pawl ah ralhrang lam 150 hrawng an thi ih 200 hrawng in hliam an tuar. Karen ramkulh Likikaw ram ah ralhrang ralkap 1200 lenglo hmangin hmunram nor ih lut Kawl ralhrang pawl cu tualsung hriamkai ṭangrual pawl in thlakhat sung an rak donak pawl ah Kawl ralhrang lam battalion hotu sang telin 150 hrawng an thi ih 200 hrawng in hliam an tuar, tiah Major Tura Soda Bawi in a sim. Ralhrang Commission in September ni 23 ihsin Likikaw hmunram ah ralhmai an rak nor thok ih bur thum in an ra lut. Bur khat ah mipum 400 lenglo an um ih bur thum kom cun 1200 lenglo an si. Bur khat pawl in Ṭawngsi le Ceuku lam an rak pan. Bur khat pawl in Likikaw an run pan. Bur khat pawl in Ṭhimewaki lam an rak pan. Thlakhat sungah ṭum 45 kan kap aw ih nitin rori in doawknak a um. Tubaite ih doawknak khalah ralhrang lam an tuar na ih lusam mang loin an tlan. Thlakhat sung pum doawknak pawl ah ralhrang tampi an thi ih ralhrang pali in ralthuam keng in in rak pan. Meithal zun nga kan long ngah ih pakhat kan kai. Mithi umzat kan nemhnget theimi cu 150 hrawng an si. Hriamhmang ah 200 hrawng an um ih mithi pawl ah sinak sang bik cu battalion hotu sang a si. Ralkap Kawngsil hin Likikaw doawknak pawl ah lo thei lo ih an kaihmi ralkap thar an hmang tam. Curuangah mithi an tam tuknak a si. Tu khalah Minlepan le Phalu khua lamah an kap aw rero lai. Kanmah lam ihsi khalin nunhlantu an um ve nain a zat kan thei hrih lo, tiah Major Tura Soda Bawi in a sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Zanlam ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.